إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فهذه إشارات سريعة فيها الذكر إن شاء الله، تبين 15 صفة للمرأة الموفقة. أولى هذه الصفات أنها تقية. تقوى الله هي وصية الله جل وعلا للأولين والآخرين، ولا تكون المرأة موفقة حتى تكون متقية لله جل وعلا بمحافظتها على ما أوجب الله عليها، وفي مقدم ذلك محافظتها على الصلوات في وقتها، ومجانبتها لكل ما حرم الله عليها، فإن الله جل وعلا أرسل نبيه عليه الصلاة والسلام بأوامر ونواهٍ، والنواهي منها ما يتعلق بالرجل، ومنها ما يتعلق بالمرأة، ومنها ما يشترك فيه الرجل والمرأة. فالمرأة الموفقة تحذر ما حرم الله عليها، سواء اختصت به أم كان عاما لها ويشملها ويشمل الرجل. والمحرمات كثيرة يبينها المشايخ والأساتذة جزاهم الله خيرا. الصفة الثانية أنها طاهرة القلب واللسان. من طبيعة المرأة أنها أكثر كلاما من الرجل، ومعلوم أن كثرة الكلام قد تحمل صاحبها على كثرة وقوع الخطأ. فالمرأة الموفقة تحذر حين تتكلم من أن يقع في كلامها شيء مما حرم الله جل وعلا. هذا ما يتعلق باللسان، فتحذر الغيبة والنميمة وكثرة القيل والقال وإثارة الفتن بين الأزواج وبين الناس وفي البيوت. وتكون طاهرة القلب أيضا بأن تنزه قلبها عن الحسد والغل والعشق، وهذا يعني أمر مهم في هذا الزمان. فبسبب ما انتشر في هذا الوقت من وسائل الاتصال الحديثة كالنت وغيره وانتشار هذه الأمور، ابتليت كثير من النساء والرجال أيضا ابتلوا والعياذ بالله بعشق غير أزواجهم والعياذ بالله، بسبب انتشار الفتن وانتشار صور الرجال والنساء هنا وهناك. فتحذر المرأة الموفقة من أن يتسلل إلى قلبها عشق رجل غير زوجها. فإن كانت غير متزوجة فلا يحل لها أن يتعلق قلبها برجل لا يحل لها حتى يسر الله جل وعلا أن يكون زوجا لها. أما قبل ذلك فتحذر أن يتسلل إلى قلبها عشق أي أحد من الرجال، ولو كان يعني تظن أنها بذلك تحرص على الرجل الصالح أو تحرص على صاحب الدين. فإن الشيطان قد يوقع بعض المؤمنات فيما حرم الله من التعلق بالرجال، بعض الرجال، بدعوى أنها تريد الرجل الصالح أو تبحث عن الرجل الكفء الذي تتمنى أن يكون زوجا لها. Beliau hafizahullah ta'ala setelah mengawali kajiannya dengan khutbatul hajah, memuji Allah Azza wa Jalla, kemudian bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan inilah isyarat singkat dan cepat
yang di dalamnya mudah-mudahan ada peringatan yang menjelaskan 5 karakteristik wanita-wanita yang diberikan taufik oleh Allah Azza wa Jalla dan yang sukses dunia dan akhirat. Yang pertama adalah dia bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Takwa Allah Azza wa Jalla dialah wasiat orang-orang terdahulu dan orang-orang belakangan. Sebagaimana telah disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla yang dalam Al-Quran menjelaskan, sungguh kami telah wasiatkan orang-orang diberikan Alkitab dan kalian untuk bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Wanita yang diberikan taufik oleh Allah tidak dikatakan dia diberikan taufik kecuali dengan dia bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla dan menjaga takwa tersebut. Awal dari ketakwaan itu diantaranya adalah menjaga salat pada waktu yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla, kemudian menjauhkan apa-apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Azza wa Jalla mengutus nabinya sallallahu alaihi wasallam dengan perintah dan larangan. Kemudian perintah dan larangan tersebut ada yang khusus bagi laki-laki dan ada yang khusus bagi wanita, dan ada yang sama rata laki dan perempuan juga terkena dengan perintah dan larangan tersebut. Kemudian juga seorang wanita yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla agar diberikan taufik, dia harus menghindari perkara-perkara yang dilarang oleh agama yang khusus bagi dia maupun secara umum. Kemudian hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sangat banyak, dan ini akan dijelaskan oleh para masyayikh dan para ustadz-ustadz besar insyaallah Azza wa Jalla. Itu sifat yang pertama, yaitu bertakwa kepada Allah. Kemudian sifat yang kedua, hendaklah hatinya suci, lidahnya juga bersih. Hatinya bersih, lidahnya bersih. Karena tabiat kebanyakan para wanita adalah mereka lebih banyak berbicara, lebih banyak omongan daripada laki-laki. Yang mana kita mengetahui bahwasanya banyaknya berbicara akan membawa kita kepada salah yang lebih banyak. Wanita harus waspada dari apa-apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, baik itu dalam lidahnya seperti mengadu domba, ghibah, menebarkan fitnah di antara manusia, menebarkan fitnah di rumah tangga. Kemudian wanita juga hendaklah hatinya bersih, suci dari hasad, dengki, kemudian rindu. Ini adalah perkara yang sangat penting di zaman ini, karena banyaknya sarana-sarana informasi seperti internet dan semisalnya, dan wanita telah banyak diuji. Demikian juga laki-laki, dengan apa? Rindu terhadap laki-laki yang bukan suaminya. Semuanya ini terjadi karena banyaknya tersebar foto-foto laki-laki, foto-foto para wanita. Maka hendaklah para wanita hati-hati dan waspada. Jangan sampai hati ini cenderung kepada laki-laki yang bukan suaminya. Jikalau seorang wanita belum menikah, lantas dia rindu kepada laki-laki dengan harapan laki-laki itulah bisa dinikahi dan dia sebagai orang yang saleh, maka hal ini tidak diperbolehkan sampai dia menikah. Maka apalagi perempuan tersebut telah menikah dan merindukan laki-laki yang lain selain dari suaminya. Oleh karena itu, syaitan berusaha menjatuhkan para wanita mukminah dengan alasan dia ingin mendapatkan calon suami yang saleh dan salihah. Hal itu tidak diperbolehkan sampai Allah Subhanahu wa taala mempermudah baginya pernikahan itu. Wallahu taala. الصفة الثالثة للمرأة الموفقة أنها نقية بعيدة عن مواطن الفتن والريبة. في هذا الزمان نشهد تيارا شهوانيا جارفا يعصف بالمسلمين بوسائل كثيرة لا تخفى على أحد، منها ومن أكبرها الإنترنت والفيسبوك. فالمؤمنة تحرص عن أن تكون بعيدة من الخوض أو الدخول لهذه المواطن، لأنه بواقع التجربة
قل أن ينجو العبد أو الأمة المؤمنة من تبعة الدخول في هذه المواطن، فلا يدخل المسلم الذي يريد النجاة لهذه الأبواب إلا للضرورة، وإذا أمن على نفسه. وفيما يتعلق بهذا الفيسبوك، أنا أتكلم يعني من واقع تجربة، يعني دخلت فترة وفي صفحات يعني الإخوة الذين السلفيين في أندونيسيا، فنجد في وقوعهم في كثير من المخالفات. هذا الباب وهو من أبواب الدعوة إن شاء الله إلى الله جل وعلا، لكن لا ينجو منه أو يكون أقل يعني خطأ من غيره إلا الأساتذة الكبار الذين لهم زوجات وقد يعني بلغوا درجة من النضج والابتعاد عما حرم الله. أما الشباب أو طلبة العلم المبتدئون أو النساء فلا يعني بواقع تجربة لا يناسبهم هذا الباب، ولو ظن الواحد منا أنه يدعو إلى الله من خلال الفيسبوك مثلا. هذا الأساتذة ربما يكون لهم مجال في هذا الباب. أما الدخول فهو من أعظم أبواب الفتن، ومن أعظم أسباب الآن وقوع العشق ووقوع ما حرم الله بين الملتزمين والمستقيمين هو الفيسبوك. يتعرف الشاب الملتزم على بنت من خلال هذا الشيء، فيجرهم إلى وقوع مخالفات وحديث محرم وكلام وتبادل للرسائل قبل بدعوى أنه يريد الزواج بها فيما بعد، فيقع في محرمات كثيرة أوقعه فيها هذا الشيء. فالنجاة البعد عن كل ما يوقع الإنسان في المحرمات، ومن أعظمها كثرة الدخول للنت بدون فائدة. وأنا أتكلم عن الشباب الذين يعني هم رأس مالنا، يعني رأس مال الدعوة السلفية في كل مكان هم الشباب، هم الذين يعني يرجى منهم الخير في المستقبل إن شاء الله. فيحذر الشاب أو الشابة من كثرة الدخول لهذا الباب، لأنه من أعظم أبواب الفتن ومن أعظم أبواب يعني إفساد القلب، لأن النظر للصور هذا من أعظم أسباب ظلمة القلب كما ذكر الشيخ الإسلام وابن القيم رحمه الله. ويعني هذا التجربة والواقع يشهد بكثير من ابتلي بالوقوع في الشهوات والمعاصي الكبيرة. في باب الشهوات كان سببه الدخول إلى النت من غير فائدة، والدخول إلى الفيسبوك وما شابه. فهذه الأبواب أنشئت لإضلال المسلمين ولنشر الرذيلة في الأصل، فمن أراد أن يدخلها يريد نشر الخير فلا بد أن يكون محصنا، يكون رجل بلغ من العلم وبلغ من السن وعصمه الله عز وجل بالزواج. أما الشباب قبل الزواج أو النساء، حتى المرأة أسرع فسادا من الرجل، يعني الشيطان أقوى عليها من الرجل. فلا بد أن يحذر المؤمن والمؤمنة من دخول واتباع خطوات الشيطان، ولو ظن أنه في البداية كان يعني يدعو إلى الله أو يريد يعني الخير، أو يعني والظن به كذلك أنه إنما أراد الخير بدخوله إلى هذه الأبواب، لكن الشيطان ينظر إلى موطن ضعفه فيسوقه والعياذ بالله إلى أمور محرمة قد تسوقه إلى البعد والعياذ بالله عن تقوى. فليس السلفية ليست هي إصلاح المظهر فقط، السلفية قبل ذلك نسأل الله أن يرزقنا ذلك إصلاح القلوب، وأن يكون قلب المؤمن سليما، أن يكون قلب المؤمن تقيا. هذه هي السلفية، ليست فقط مظاهر ثوب محتشم للمرأة أو ثوب قصير ولحية للرجل وقلبه والعياذ بالله مليء بالشهوات والتعلق بالصور المحرمة. والآن فسدت كثير من النساء ومن الرجال ومن الأزواج، حتى الأزواج، بسبب النظر للصور. من أعظم أسباب ضلال الناس الصور هذه المحرمة. فإذا كان الإنسان يبتلى بالصور في طريقه وذهابه ومجيئه،
من غير قصد فهذا يعفو الله عنه. أما أن يكثر الدخول لأبواب الضلال ولأبواب الفتن من دون حاجة فهذا لا يظن أنه يعني ينجو من شيء من الإثم، وربما أوقعه ذلك في الإثم فيما بعد والعياذ بالله من حيث لا يشعر. نسأل الله أن يعصمنا جميعا. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala menjelaskan yang ketiga di antara sifat dan karakteristik wanita yang diberikan taufik dan sukses dunia akhirat adalah yaitu hendaklah mereka bersih dan jauh dari fitnah dan tempat-tempat yang diragukan. Di zaman ini kita saksikan banyaknya fitnah yang berterbangan yang menghanyutkan manusia, kebanyakannya datang dari internet dan Facebook. Orang-orang beriman, terutama para wanita, hendaklah jauh, jangan sampai mereka masuk ke dalam kubangan ini, ke dalam tempat ini. Yang mana kita mengetahui dari pengalaman, sangat sedikit orang yang selamat atau wanita yang selamat dari kerusakan-kerusakan yang ada di dalamnya. Maka siapa yang ingin selamat, jangan dia masuk ke dalam hal ini kecuali darurat. Apabila dia merasa aman dan percaya diri. Kenyataannya adalah aku pernah masuk di Facebook dari kalangan salafiyin yang ada di Indonesia. Kita temukan mereka jatuh dalam hal-hal yang menyelisihi agama. Meskipun itu dalam bentuk atau dalam bab dakwah kepada Allah Azza wa Jalla. Sangat sedikit yang selamat. Seperti para asatidah yang besar, yang tua, yang memiliki para istri. Adapun para pemuda atau para pemudi, sangat sedikit yang selamat dari fitnah-fitnah yang ada di dalamnya. Meskipun dengan alasan, meskipun dengan sangkaan dia masuk di dalamnya dalam bentuk berdakwah kepada Allah Azza wa Jalla. Maka masuk dalam hal ini merupakan sebab yang terbesar akan menimbulkan fitnah di antara para laki-laki yang konsisten dengan Islamnya dan wanita yang konsisten dengan keislamannya. Suatu contoh, mungkin saja seorang laki-laki yang konsisten dengan keislamannya masuk ke dalam Facebook ini, kemudian dia ta'aruf, berkenalan dengan seorang pemudi yang dianggap atau diharapkan bisa dinikahi di masa yang akan datang. Ini membawa kepada hal-hal yang menyelisih agama dengan melakukan SMS-an atau semisalnya atau saling kirimi surat dan semisalnya. Ini hal-hal yang akan membawa kepada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka masuk ke dalam internet dan semisalnya perlu diwaspadai dan perlu kita berhati-hati. Para pemuda terutama, yang mana para pemuda ini adalah modal kita, yang mana mereka berada di seluruh tempat, dan yang memegang teguh dakwah salafiyah atau yang banyak masuk ke dalam dakwah salafiyah adalah para pemuda. Hati-hatilah para pemuda dari pintu-pintu yang membawa kepada fitnah, yang merusak hati, yaitu melihat foto-foto dan gambar-gambar yang berbahaya, yang merusak agama. Karena ini merupakan sebab yang terbesar yang menjatuhkan orang ke dalam fitnah tersebut, sebagaimana disebutkan oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah taala, demikian juga disebutkan oleh Imam Ibnul Qayyim rahimahullah taala. Maka melihat atau memandang kepada hal-hal yang tidak diperbolehkan, ini merupakan sebab yang paling besar yang menjatuhkan orang ke dalam syahwat. Masuk ke dalam internet, masuk ke dalam Facebook. Kita harus hati-hati terhadap hal ini. Yang mana internet dan Facebook ini dibuat oleh orang-orang kafir. Hakikatnya tujuan mereka adalah untuk menyebarluaskan hal-hal yang hina, hal-hal yang buruk, hal-hal yang negatif. Maka apabila seseorang masuk di dalamnya, harus dia mampu menjaga dirinya. Dan dia memiliki ilmu yang kuat yang akan membentengi dirinya ketika masuk ke dalam kubangan tersebut. Kemudian, khususnya bagi para wanita, karena mereka lebih cepat untuk ikut dan tenggelam dalam kerusakan daripada laki-laki.
Maka harus diwaspada, jangan dia masuk meskipun keinginannya berbuat baik di dalamnya. Karena apa? Orang mungkin saja di awal dia masuk ingin berbuat baik, ingin berdakwah kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi syaitan akan melihat di mana tempat yang lemah pada dirinya. Dengan dia mengetahui tempat lemahnya, sisi lemahnya, maka syaitan akan menggiringnya sedikit demi sedikit yang akan menjauhkannya dari takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat, dakwah salafiyah bukan hanya memperbaiki luar seseorang, tetapi juga memperbaiki dalam seorang, seperti memperbaiki hatinya. Hendaklah hatinya bersih, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah seperti seorang wanita, dia hanya memperbaiki pakaiannya dengan pakaian muslimah, tetapi dalamnya rusak. Demikian juga laki-laki, janganlah hanya memperbaiki jenggotnya, memanjangkan jenggotnya dan semisalnya, tetapi hatinya bergantung kepada foto-foto dan gambar-gambar yang menyelisih syariat Islam. Hal itu akan membawa kepada kerusakan. Nah, kerusakan yang muncul ini diantara sebabnya adalah an-nazar, melihat kepada gambar-gambar, foto-foto yang menyelisih syariat, dan ini sebab yang terbesar yang menjatuhkan orang kepada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya sekarang kita melewati sebuah tempat atau melihat sesuatu gambar dan foto yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala, kita hanya melewatinya, tidak memperhatikannya, tidak masuk ke dalamnya, tidak meliriknya, maka ini tidak mengapa. Namun yang jadi masalah adalah masuk dan sering berkunjung ke tempat-tempat yang seperti ini, yang mana tidak ada yang mampu menyelamatkan kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala keselamatan dari hal-hal yang seperti ini. الصفة الرابعة للمرأة الموفقة أنها ملازمة لبيتها محتشمة إذا خرجت منه. أمر الله جل وعلا المرأة بالوقار في البيت، وقرن في بيوتكن، فلا تخرج المرأة المؤمنة إلا للضرورة أو الحاجة. أما كثرة الخروج من البيت بدون حاجة أو للترفيه عن النفس، خروج للأسواق ولمواطن الشيطان ولأتباع الشيطان، فهذا ليس من علامة التوفيق. وإذا خرجت من بيتها تخرج محتشمة، وهذا لا يخفى على مؤمنة. الصفة الخامسة للمرأة الموفقة أنها غاضة لبصرها مراقبة لحركاتها وصوتها. أمر الله جل وعلا الرجال والنساء بغض البصر، وليس الأمر بغض البصر مختصا بالرجال، بل كل ما فيه فتنة للرجل أو المرأة فإنه يجب عليه أن يغض بصره، إلا إذا كان حلالا له، بأن كان زوجة أو زوجا. فيتساهل بعض النساء في النظر إلى الرجال بدعوى أن بعض يقول أن المرأة يتساهل في نظرها للرجل، وهذا غير صحيح، بل النهي عام للمرأة وللرجل، فينهى الرجل عن النظر للمرأة التي لا تحل له، كما تنهى المرأة كذلك. ثم هي مراقبة لحركاتها وصوتها أمام الرجال الأجانب وهي خارج البيت، فلا ترفع صوتها أو تخرج صوتا فيه فتنة، وتراقب حركاتها ومشيتها. فهذا من صفات المرأة المؤمنة، أنها تراقب ما يصدر عنها من صوت أو من حركة يد أو من حركة رأس، كل ما أمام الرجال أو في خارج البيت تراقب كل ما يكون منها من حركة أو سكنة أو صوت. من صفات المرأة الموفقة الصفة السادسة أنها طالبة علم. أمر الله جل وعلا وحض وحث على طلب العلم، وهذه الفضيلة المؤمن والمؤمنة يتنافسان في نيل أعظم نصيب منها، والنصوص أمرت بطلب العلم وحضت عليه ولم تفرق بين الرجل والمرأة، ومن النصوص ما نص على فضل طلب العلم للمرأة. فطلب العلم
يعصم الله به جل وعلا عبده وأمته المؤمن من كثير من الضلال ومن كثير من الفتن ومن كثير من الوقوع في المحرمات، ويعين المؤمن على طاعة الله كما أراد الله، فتكون طهارتها تامة وتكون صلاتها تامة وصومها، تعرف متى تجب عليها الصلاة ومتى لا تجب، متى يجب عليها الصوم ومتى لا يحرم عليها الصوم، تعرف الأحكام المتعلقة بالنساء. بهذا يعينها الله جل وعلا على طاعته على بصيرة، وبه يحفظها من الوقوع في المخالفات في طاعتها لله، ويهدي بها نساء كثيرات في هذه الأبواب التي قد تخفى على النساء فيما يتعلق بالحيض وما شابه من الأحكام المعروفة التي تتعلق بالنساء. فطلب العلم من أسباب الثواب، ثم هو من أسباب النجاة من الوقوع في الأخطاء في عبادة الله جل وعلا. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala melanjutkan, di antara sifat wanita yang diberikan taufik oleh Allah Azza wa Jalla, diberikan kesuksesan dunia dan akhirat adalah yang keempat, wanita tersebut berdiam diri di rumahnya, kemudian menjaga pakaiannya dan menutup auratnya ketika keluar dari rumahnya. Allah Azza wa Jalla memerintahkan mereka untuk diam di dalam rumah, sebagaimana firman-Nya yang artinya, diamlah kalian di rumah kalian dan janganlah kalian bersolek seperti orang-orang jahiliyah. Dia tidak keluar dari rumahnya kecuali ada darurat dan ada kebutuhan. Adapun dia keluar hanya sebatas untuk santai, untuk bersenang-senang, pergi ke pasar dan mengikuti syaitan, maka ini bukan tanda-tanda wanita yang diberikan taufik oleh Allah Azza wa Jalla. Maka seorang wanita hendaklah berdiam diri di rumahnya, dia keluar kalau ada kebutuhan dan darurat, tentu dengan menjaga pakaiannya dan menjaga auratnya. Kemudian yang kelima, dia menjaga pandangannya dan dia memperhatikan pergerakannya dan memperhatikan suaranya. Allah Azza wa Jalla memerintahkan laki-laki untuk menundukkan pandangannya. Namun ketahuilah perintah ini bukan hanya sebatas untuk laki-laki saja, tetapi para wanita pun diperintah untuk menjaga pandangannya dan menundukkan pandangannya terhadap laki-laki lain. Seluruh tempat-tempat fitnah, maka harus para wanita menundukkan pandangannya, kecuali seorang suami menghadapkan pandangannya kepada istrinya, dia bebas, sebagaimana juga istri terhadap suaminya. Para wanita melihat laki-laki lain, ini harus hati-hati dan waspada, sebab ada suatu ucapan yang mengatakan bahwasanya wanita diperingan untuk melihat laki-laki. Ini adalah ucapan yang salah. Keadaannya atau sebaliknya, bahwasanya laki-laki dan wanita hendaklah menjaga pandangannya satu sama lain. Kemudian dia harus memperhatikan suaranya. Kemudian juga janganlah dia mengeluarkan suara yang mengakibatkan fitnah. Kemudian juga pergerakannya, jalannya. Maka para wanita muslimah yang diberikan taufik oleh Allah Azza wa Jalla, semuanya itu dia perhatikan. Suaranya, pergerakan tangannya, pergerakan kakinya di hadapan laki-laki harus dia waspadai. Kemudian yang keenam, wanita yang diberikan taufik oleh Allah Azza wa Jalla, dia adalah penuntut ilmu. Allah Azza wa Jalla memerintahkan dan menganjurkan untuk menuntut ilmu syar'i. Kemuliaan ini baik laki-laki maupun perempuan hendaklah berusaha untuk berlomba-lomba untuk menggapainya dan mendapatkannya. Sebab apa? Nas-nas Al-Quran maupun nas-nas hadits Rasulullah SAW tidak membedakan antara laki dan perempuan dalam hal ini. Dengan menuntut ilmu, Allah Subhanahu wa ta'ala akan menjaga hambanya, baik yang laki-laki maupun wanita, dari kesesatan-kesesatan, akan menjaganya dari fitnah-fitnah, akan menjaganya agar tidak jatuh ke dalam hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan menuntut ilmu syar'i akan membantu seorang hamba untuk taat kepada Allah Azza wa Jalla. Dia akan mengetahui bagaimana tata cara bersuci, bagaimana salat, bagaimana puasa. Dia akan tahu bagaimana tata cara salat, tata cara puasa, kapan dia salat, kapan dia puasa.
kemudian akan mengetahui hukum-hukum yang berkaitan dengan wanita. Semuanya ini akan membantu dia untuk taat kepada Allah Azza wa Jalla benar-benar di atas dasar ilmu dan basirah. Kemudian dengan dia menuntut ilmu syar'i, akan jelas baginya hal-hal yang diharamkan oleh Allah sehingga dia aman untuk tidak terjatuh dalam hal-hal yang diharamkan. Kemudian dengan ilmu juga, khususnya bagi para wanita, dia akan mengetahui apa yang berkaitan dengan mereka sendiri. Baik itu tentang haid, tentang nifas, atau yang semisalnya. Maka menuntut ilmu merupakan sebab untuk menggapai pahala, sebab untuk mendapatkan keselamatan ya dalam agama ini, dan akan menjaga kita dari segala bahaya dan kesesatan. من صفات المرأة الموفقة الصفة السابعة أنها ناصحة لنفسها ولمن حولها، آمرة بالمعروف ناهية عن المنكر. كثير من النساء بفضل الله جل وعلا من المستقيمات تلتزم بأمر الله جل وعلا وتحذر مخالفته، لكنها لا تجرؤ على إنكار المنكر إذا رأته على قريبة منها من النساء، في محافل النساء، في أماكن النساء التي لا يدخلها الرجال، تقع بعض النساء في مخالفات. فالمرأة الموفقة حتى تنجو لا بد من أن تظهر شيئا من الإنكار أو إظهار أن عدم الرضا عن هذا، لأن واقع النساء فيه كثير من المخالفات ويتساهلن في أمور هي من المحرمات، فلا بد من وجود التناصح والأمر معروف والنهي عن المنكر. الصفة الثامنة للمرأة الموفقة أنها عالية الهمة مشتغلة بما يعنيها. المرأة الموفقة عالية الهمة، لا تفكر ولا تهتم إلا للأمور العالية من أمور العبادات وطلب العلم والعمل الصالح وصحبة الصالحات والتعاون على البر والتقوى وإسعاد بيتها وزوجها. تتعلق همتها ولا تهتم إلا بالأمور العظيمة العالية الشريفة. لا تنحط همتها وتنزل وتشتغل بالقيل والقال، وفلانة فعلت وفلانة جاءت، فلانة ذهبت، فلانة سمنت، فلانة نحفت. المرأة الموفقة لا تشتغل بأحاديث النساء، لأن أحاديث النساء لا تنتهي وليس فيها إلا الإثم إلا من رحم الله. فتشتغل بما يعنيها وتنصرف عما يسخط ربها ويضيع وقتها. من صفات المرأة الموفقة أنها صابرة محتسبة. خلق الله الإنسان في هذه الدنيا في كبد كما قال جل وعلا، فلا بد من البلاء ولا بد من الضيق ولا بد من تعرض الإنسان لشيء ما يكره في هذه الدنيا، ومن اختلاف الأحوال ومن الابتلاء ومن فقد عزيز أو حدوث شيء يوجب حزنا أو غما، أو من تعب في تربية الأولاد مثلا، أو في من زوج أو من أب أو من أخ. فالمرأة تحتسب هذا ما تجد من ضيق وما تجد من تعب أو مشقة، تحتسب ذلك الأجر عند الله جل وعلا. فالاحتساب هذا من أعظم أسباب الثبات على الخير، ثم هو من أعظم أسباب الأجر. فالبلاء واقع، والاحتساب يكون سببا في رفع البلاء وفي ثبوت الأجر بفضل الله تعالى. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala melanjutkan yang ketujuh di antara sifat-sifat wanita-wanita yang diberikan taufik oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wanita tersebut dia menasihati dirinya sendiri dalam kebaikan, kemudian menasihati orang-orang yang di sekelilingnya, mengajak kepada kebaikan, mencegah dari kemungkaran. Banyak para wanita muslimah
yang taat kepada Allah Azza wa Jalla tidak berani untuk mengingkari kemungkaran. Tidak berani untuk menasihati orang lain. Di tempat-tempat wanita, di tempat-tempat berkumpulnya wanita yang tidak masuk di dalamnya laki-laki. Banyak para wanita jatuh dalam hal ini. Jatuh dalam hal-hal yang tidak berani mereka mengingkari kemungkaran. Kemudian wanita muslimah yang diberikan taufik oleh Allah Azza wa Jalla harus dia menampakkan yang hak dan mengingkari kemungkaran, dan jangan dia ridha terhadap kemungkaran-kemungkaran tersebut. Kenapa? Karena kenyataannya banyak para wanita jatuh dalam hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila terjadi hal seperti ini, maka hendaknya ada sikap untuk saling nasihat menasihati, mengajak kepada yang ma'ruf dan mencegah dari kemungkaran. Kemudian yang kedelapan, hendaklah wanita yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala dia memiliki cita-cita yang tinggi. Kemudian dia menyibukkan diri dengan hal-hal yang mendatangkan manfaat untuk dirinya sendiri. Dia tidak berpikir melainkan terhadap perkara-perkara yang tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala, memikirkan ibadah, memikirkan menuntut ilmu, kemudian beramal saleh, berusaha membahagiakan rumah tangganya, tidak mementingkan perkara-perkara yang tidak ada nilainya. Dia hanya mementingkan perkara-perkara yang agung, perkara-perkara yang mulia. Himmahnya, cita-citanya tidak jatuh kepada hal yang remeh. Maka dia tidak menyibukkan diri dengan katanya ini. Dia tidak menyibukkan diri dengan fulanah itu gemuk, fulanah ini kurus. Dia tidak menyibukkan ini dan ini. Maka hendaklah dia memiliki cita-cita yang tinggi dan menyibukkan diri dengan hal-hal yang bermanfaat bagi dirinya sendiri. Kemudian yang kesembilan, di antara sifat wanita yang diberikan taufik oleh Allah Azza wa Jalla, dia bersabar. Kemudian mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Manusia Allah Subhanahu wa taala ciptakan dia dalam kesusahan, dalam kelelahan. Kehidupan ini tentu ada ujiannya, ada sempitnya, ada susahnya, dan ada hal-hal yang tidak disukai. Yang namanya ujian mesti ada. Seperti apa? Kehilangan orang yang kita cintai. Kemudian terjadi apa-apa yang mendatangkan sakit, apa-apa mendatangkan susah. Kemudian dia capek untuk mengurus anaknya, orang tuanya, bapaknya, ibunya. Semuanya itu dia harus harapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila dia dalam melaksanakan hal tersebut mengharapkan pahala dan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala, ini merupakan sebab yang paling besar untuk menjadikan dia tetap di atas kebaikan. Dan ini juga merupakan sebab yang terbesar untuk mengangkat dan menghilangkan bala tersebut dan mendapatkan ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa taala. الصفة العاشرة أنها صادقة. الصدق من أعظم علامات الإيمان، وتحرص المرأة المؤمنة الموفقة على أن تكون صادقة في كل حال نحولها، ولو كان فيما يظهر لها في الصدق شيء من سوء العاقبة فيما يظهر لها من وقوع خلاف أو ما شابه. فالله جل وعلا أمر بالصدق وأثنى على الصادقين، والصادقات داخلون في ذلك. وفضل الصدق ووجوبه معلوم ظاهر. الصفة 11 أنها وفية. أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أنه رأى النساء أكثر أهل النار، ثم بين السبب فقال تكثرن اللعن وتكفرن العشير. فجبل الله هذه من الصفات التي جبل الله المرأة عليها، أن فيها صفة كفران العشير، كفران النعمة من الزوج أو من الأب أو من الأخ.
فتجاهد المرأة نفسها ألا تظهر ذلك، وأن تكون وفية بأفعالها لمن أحسن إليها من أب أو أخ أو زوج أو ابن، فتجاهد نفسها في أن تكون ناجية من أكبر أسباب دخول النساء للنار، وهو كفران العشير، كفران الزوج، كفران البر. الصفة 12 وهي متعلقة بذلك أن تكون شاكرة بلسانها، وفية بأفعالها وشاكرة بلسانها، تظهر شكرها لمن أحسن إليها باللسان، وكلما أحدث لها عملا تحدث له شكرا. الصفة 13 أنها عاقلة حسنة الظن بمن حولها، أنها عاقلة حسنة الظن بمن حولها، لا تسيء الظن. المرأة الموفقة لا تكثر الظنون السيئة بمن حولها من النساء، سواء كانت من الأخوات أو من أهل الزوج أو ما شابه ذلك. وهذا معلوم مشهور أن بعض النساء تسيء الظن بمن حولها، وتشعر أن كثيرا ممن حولها هم أعداء لها. فالمرأة العاقلة تشتغل بما يعنيها. قد يكون هذا واقعا، لكنها لا تفكر وتشعر أن من حولها أعداء لها، وتشغل فكرها وتضيع يعني كثيرا مما أوجب الله عليها بالهموم والأوهام غير الواقعة وغير الحقيقية. فتستعين بالله جل وعلا، وتحافظ على أذكارها، وتحافظ على أسباب نجاتها من شر الإنس والجن، ولا تلتفت لفلانة فعلت فلانة نظرت كذا، فلانة قالت عني كذا، بل تشتغل بما فيه نفعها وبما فيه نجاتها عند الله جل وعلا. Kemudian beliau melanjutkan, di antara sifat-sifat wanita yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ke-10, dia adalah wanita yang jujur. Jujur merupakan di antara tanda iman yang paling besar. Maka hendaklah seorang wanita berusaha untuk berbuat jujur dalam seluruh keadaan, meskipun berakibat buruk dari kejujurannya tersebut. Allah Azza wa Jalla telah perintahkan untuk berlaku jujur. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memuji orang-orang yang jujur, baik dari kalangan laki-laki maupun para wanita. Mengenai keutamaan berlaku jujur dan wajibnya untuk berbuat jujur, ini sudah kita ketahui. Kemudian yang ke-11, hendaklah dia wafiyah, dia setia. Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah diperlihatkan bahwasanya penduduk neraka yang paling banyak adalah di kalangan para wanita. Lalu Nabi alaihi salatu wasallam ketika ditanya, gara-gara apa ya Rasulullah? Maka Nabi alaihi salatu wasallam menjelaskan, mereka terlalu banyak mencaci maki, melaknat, kemudian mengingkari kebaikan dari sang suami. Maka dalam hadis ini menjelaskan bahwasanya para wanita dimasukkan neraka oleh Allah Subhanahu wa taala karena mereka kafir terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala yang datang baik dari suaminya, atau datang dari bapaknya, atau datang dari ibunya, atau datang dari saudara-saudaranya. Oleh karena itu, wanita hendaklah menjadi orang-orang yang setia. Wanita yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, dia adalah wanita yang setia terhadap dan berbuat baik terhadap orang-orang yang berbuat baik kepada dirinya. Maka seorang wanita hendaklah berusaha pada dirinya untuk berbuat setia dan untuk berlaku baik terhadap orang-orang yang ada di sekelilingnya yang telah berbuat baik kepadanya. Karena apa? Wanita apabila setia ini merupakan sebab, atau wanita yang tidak setia ini adalah, atau orang-orang wanita-wanita yang tidak setia ini merupakan sebab mereka dimasukkan ke dalam neraka. Mereka dimasukkan ke dalam neraka karena mengingkari kebaikan suami
atau kebaikan orang tua atau kebaikan orang-orang yang telah berbuat baik kepadanya. Kemudian yang ke-11, yang berkaitan dengan kesetiaan tersebut adalah hendaklah dia bersyukur, berterima kasih dengan lidahnya, kemudian dia berbuat baik dengan perbuatannya. Karena apa? Hal itu merupakan tanda-tanda di antara wanita muslimah yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap ada sesuatu yang baik, setiap ada perbuatan yang baik yang diterima oleh seorang wanita, hendaklah dia berbuat syukur dan mensyukuri nikmat tersebut. Kemudian yang ke-12, wanita yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, dia itu wanita yang berakal. Kemudian dia berbaik sangka terhadap orang yang di sekelilingnya. Dia tidak boleh berburuk sangka. Wanita mukminah yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh dia memperbanyak buruk sangka terhadap orang-orang yang di sekelilingnya. Baik itu dari suaminya, atau baik itu dari saudari-saudarinya, atau keluarga suaminya. Karena sebagian wanita, mereka terlalu banyak berburuk sangka, bahkan menganggap orang-orang di sekelilingnya itu adalah memusuhinya. Memang bisa saja terjadi, namun ketahuilah bahwasanya wanita yang berakal, dia tidak merasakan hal tersebut. Dia berbaik sangka kepada orang lain, berbaik sangka terhadap orang-orang di sekelilingnya, bukan memerangi orang-orang yang di sekelilingnya. Maka kita minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dia hendaklah menjaga pemikiran-pemikirannya, menjaga akalnya, jangan dia menoleh kepada persangkaan-persangkaan tersebut. Jangan dia melihat, oh fulanah begini, atau si anu melihat begini, fulanah berkata kepadaku begini dan semisalnya. Maka harus dia merasakan berbaik sangka, atau harus dia berbaik sangka kepada orang-orang di sekelilingnya, agar Allah Subhanahu wa taala menyelamatkannya dari azab Allah Subhanahu wa taala. الصفة الرابعة عشرة أنها حريصة على البر والإحسان. من علامات المؤمن رجلا كان أم أنثى الحرص على البر والإحسان وعمل المعروف، والنصوص في هذا كثيرة، وجاءت نصوص تختص بالأمر للمرأة بالإحسان، منها قول النبي عليه الصلاة والسلام: لا تحقرن امرأة لجارتها ولو فرس نشا. والنصوص التي فيها الأمر بتكثير المرق. فالمرأة الموفقة تحرص على صنائع المعروف، وهذا من علامات حرصها على نجاتها. فالمرأة الموفقة تنظر كل ما فيه قرب من رضوان الله جل وعلا فإنها تحرص عليه، وتنظر كل ما فيه سخط الله جل وعلا أو عدم رضاه فتبتعد عنه. الصفة الأخيرة 15 أنها حريصة على إسعاد من حولها، على إسعاد من حولها. كما تقدم تبتلى المرأة بالهموم وبالغموم وبأشياء كثيرة، فبما أن المرأة هي منبع السعادة في البيت، فإذا حزنت فإنها تكون سبب حزن للبيت كله، فتحرص أن تكون صابرة محتسبة كما تقدم، وأن تكون مسعدة لمن حولها، لأن سعادتها وإظهارها لبشرها وسعادتها وسرورها يعود بالبشر والسرور على جميع من في البيت من ولد وزوج، وقبل ذلك قبل الزواج إلى سعادة أبيها وأمها وإخوانها، لأن حزن البنت سبحان الله يؤثر على الوالد والوالدة وعلى الإخوة قبل الزواج وبعد أن تتزوج، يعني كما هو مشاهد بصورة عجيبة.
تظهر سعادتها ولو كانت مبتلاة بشيء من البلاء، لأن إظهارها لسعادتها يحفظ الله بذلك السعادة لكثير ممن هو حولها، فتجتهد بأن تظهر بصورة السعيدة، ثم هي تفعل أشياء تحبب الناس فيها وتسعدهم، وتعرف ما يسعد أهلها وأباها فتحرص عليه، وما يسعد زوجها فتفعله. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Kemudian yang ke-14, wanita yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala giat untuk berbuat kebaikan. Giat untuk berbuat seluruh kebaikan. Di antara tanda seorang hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia giat untuk berbuat baik. Nas-nas dalam hal ini sangat banyak, tapi khusus untuk para wanita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, janganlah seorang wanita meremehkan tetangganya meskipun hanya dengan menghadiahinya kaki kambing. Kemudian juga ketika dia memasak makanan yang berkuah, maka diperintahkan untuk memperbanyak kuahnya dan diberikan kepada tetangga-tetangganya. Wanita yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala giat untuk berbuat segala kebaikan, karena itulah dia tanda kebahagiaannya dan tanda keselamatannya. Seorang wanita yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, dia melihat seluruh perkara-perkara yang mendekatkannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia laksanakan. Dan dia juga melihat segala perkara-perkara yang menjauhkannya dari ridha Allah Subhanahu wa taala, maka dia hindari dan dia jauhkan. Kemudian yang terakhir, dia berusaha untuk membahagiakan orang-orang yang berada di sekelilingnya. Sebagaimana telah lewat bahwasanya pasti akan ada ujian. Wanita akan diuji dengan kegundahan atau gundah gulana, pikiran yang macam-macam. Nah, wanita yang diberikan atau wanita adalah sumber dari kebahagiaan. Apabila seorang wanita bersedih, maka ini akan mempengaruhi orang-orang yang ada di sekelilingnya. Wanita hendaklah dia bersabar, kemudian membahagiakan orang-orang yang ada di sekelilingnya, menampakkan kebahagiaan, kegembiraan. Ini akan berpengaruh terhadap apa yang di rumah, baik pada suami, anak-anak, sebelum dia menikah, terhadap bapaknya, terhadap ibunya, saudara-saudaranya. Dan apabila seorang wanita bersedih, maka tentu akan bersedih orang-orang di sekelilingnya. Bersedih bapaknya, bersedih ibunya sebelum dia menikah, dan bahkan juga setelah dia menikah akan menjadikan bapaknya bersedih, ibunya bersedih, kemudian anak-anaknya bersedih, kemudian suaminya bersedih. Berusahalah seorang wanita menampakkan kegembiraannya, menampakkan kebahagiaannya. Dengan menjaga kebahagiaan tersebut, maka akan bahagia juga orang-orang yang di sekelilingnya. Kemudian hendaklah seorang wanita berusaha menjadikan orang-orang di sekelilingnya senang dan menjauhkan hal-hal yang menjadikan orang-orang di sekelilingnya susah. Dan apabila seorang wanita bahagia, maka akan bahagia juga keluarganya, akan bahagia juga ibu bapaknya, akan bahagia juga anak-anaknya, akan bahagia juga suaminya. Demikian, wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahirabbil alamin.